enne ka, et üks kõik rikkaks saaksid, siis oskaksid teha elementaarsed asju. Siin on näiteks tatar erinevate õlide ja päevalille seemnetega. Paneme Pääsin, mitä siinä. Siinä toimittab. Kui tahame veel paremmat saada, siis tirgime natukene ja soojendame kemale siia. Nii. Nüüd juba hakkab lubama. Võime ka siit päris kinni panna, aga lasta praegu olla. Nii.